Tsiku namba 16. Fanizo la dothi. Munthu wina anapita kukafesa mbewu zake. Mmene anali kufesa choncho mbewu zina zinagwera m'njira zipondedwa, ndipo mbalame zinatolatola. Mbewu zina zinagwera pa thanthwe zimera, koma zinafota chifukwa chosowa mnyontho. Mbewu zina zinagwera pa minga, mingazo zinakulira pamodzi ndi mbewuzo ndi kuzilepheretsa kukula. Koma mbewu zina zinagwera pa nthaka yabwino, zinakula ndi kubala ngala iliyonse inali ndi njere 10. Aphunzitsi, bwanji mumakonda kulankhula m'mafanizo pakakhala chikhamu cha anthu? Mulungu anakuwululirani zimene zinali zobisika za ufumu wake, koma anthu ena amazimva mafanizo, kuti choncho ayang'ane komabe osapenya, ndipo amve komabe osamvetsetsa. Tanthauzo la fanizo ndi ili. Mbewu zija ndi mawu a Mulungu. Mbewu zogwera m'njira zija ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu, koma Satana amabwera ndi kudzachotsa mawu aja m'mitima mwawo, kuopa kuti angakhulupirire ndi kupulumuka. Mbewu zogwera pa thanthwe zija ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu nawalandira mokondwa, koma mawu sazika mizu mwa iwo. Amangokhulupirira pa kanthawi pang'ono, ndipo akayesedwa, amabwerera m'mbuyo. Ndipo mbewu zija zogwera pa minga ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu, koma pambuyo pake nkhawa ndi zokondweretsa za moyo uno zimawalepheretsa, ndipo zipatso zawo sizikhwima. Koma mbewu zogwera pa nthaka yabwino ndiwo anthu amene amamvadi mawu a Mulungu nawasunga mu mtima woona ndi wabwino, ndipo apirira mpaka kubala zipatso. Kodi ndi dothi liti lomwe ndi lapamtima lero? Kodi chomwe chikundilepheretsa ine kukhala dothi lomwe afuna kuti ndikhale ndi chiyani? Kodi ndichite chiyani kuti ndibale zipatso?